Ebi byona bigambirwe obu tiimu ya disiturikiti ya Sheema ababaire beebembeirwe RDC, mukuru w'abakozi hamwe n'arikukurira eby'amagara aha disiturikiti egi aha kutandikaho okwombeka amaju g'abashaho hamwe n'okumariirira ekicweka ekyabaire kitsigaireyo ah'eirwariro erya Kihara Health Centre ya kashatu hamwe na Kibanga Health Centre ya kashatu. Mbwenu niinyenda kushaba abakozi eirwariro turi omu last touches turahakye kuryigura ku turaabe twarwigwire mbwenu abakozi na nimbashaba ba Kiihara musaasibwe abantu ba Kiihara mushutame aha mukorere abantu ba Kiihara aba Kiihara basiimire gavumenti eyasheema kubaheereza structure egi n'eirwariro eri mbwenu mubaheereze obuheereza obuhikire. Abeebembezi hamwe na mukuru w'abakozi baajumirira omuze ogu batyo nikwo kurabura abakozi ba gavumenti buri omwe okumanya ahu ashemereire kukoma. Mbwenu naabeshengyereza abantu ba Kihara, muhindure fayiro. Muhindure ki? Mwetuge. Eki muraateho engaro kyona mukikwate. Don't need any money to go back to camp. And DHO you don't have to pay him. It is now his liability now to make sure that this money is used here and no single coin goes away. Health Centre 3 niyo erikutandika n'abakazi abarikuzaara na nyina. So omuntu yaaza kubonabonera aha, those are some mismanagement issues ningira omu DHO nibaabimanya okwo. Baareeba omuntu oriyo naaza kugira ahike aha Health Centre 2, refer Health Centre 3 immediately mutakaaza kurinda. Nimba mbiire nintambura omu marwariro kwonka problem eriho noshanga omuntu nibenda ngu bamu operatinge omu health center tu no they are different areas. Arikukurira eby'amagara ahabwa Sheema District, Eldad Kabereza naagira ngu abashaho ah'eirwariro rya Kyehara na Kyibanga batwire bataine buraaro eki arikugira ngu nikyo kirikureetaho okucumbagira. Turiyo nitwombekaho nituzeeta ebishengye, ebishengye bibiri ninga shi rooms ibiri ninga ei tweta 2 in 1. So egi twaba twaherize kugyombeka neija kuyamba aha staffing accommodation y'eirwariro ryaitu rya Kiibanga. Mbwenu Kiihara tutaireyo 61,000,000, Kiibanga twataho 169,000,000. Abashaho n'abatuura basiimire gavumenti ahabw'okubakwataho okubahisyaho obuheereza. Tukuzaarisiza abakazi, ahi tukubakyeberera, ahi tukuheereza abaana immunization, ahi tukubaragurira, ni room emwe titwine mwanya. Kwonka hati obu baija kutukorera eirwariro eri kurimariira, hati ninsiima Mukama ngu twakufuna ah'okukorera gye abarwaire baitu. Gashakwa Michael Atwakiire.